Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Ni igice c'indwi. We dogo, umbonera Jackson ari ngaho. Donald, uyu munsi wanyoye utagosoye. Ahantu ubona ko Jackson ari jewe. Ya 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 ya, byahaye ndaki. Jackson, ni wewe? Ni wewe uri gukora ivyo? Sasa washaka bikore nde? Oya, reka negere je ndabe kweri katari uwo musa mama yangu. Emwe, niba wafise aho urabira, uraba usanga ari jewe. Yewe kaye, oya, sinovyemera, va hasi ndabe. Ahubwo reka mboneho no kwigorora, numva akagongo kagira kahasigara yalalalala yo. Jagiso, eka banza ureke ivyo onye. Mana yanje we, kumesa uri impuzu nyene. Jackson, oya, no. None Ubu hurasaze, hasigaye kwiruka gusa. None nasaze kubera ndiko nimesura impuzu nambara. Ivyo birabaho? None wezo wambara ndazi kumesura. Uri umudiplômé muti. None Jewe uyicafuye nerera ngaho mawe akayimesa canke bashikanje. Ndakwibariza Donald, ukiri muri kaminuza naho ndi azimesa? Oya, hajya twari tukiri abanyeshure kamene. Hi, Aho amaboko mugabo ubu yaracitse none. Amadiplôme twamaze kuyaremeka ibitugu, dukwiye guha valeur kaminuza zaturamuye. Hi. Jewe rero uwo mama uvuga ngo nozisigira ngo azimese arafise ibindi ankorera, ariko bito bito nshoboye nkavyikorera. Aka n'akamara maza. Kandi burya aho twaguhanuriye wa muhungu we, ukaguma ufata impanuro zacu minenero. Izo mpanuro zawe nazo. Umunsi twihoreye niho uzobona neza ko zari zikenewe. Donaldo, izo mpanuro zanyu jewe ntazo ngishaka. Najya rigara ryanyu usuye kuhambona, sinzi bizoba vyamfashe. None nyene aho urikuye mu bandi bagabo. Ah, nta ngorane. Uremeye kuzokwama unywana n'imihimbiri waraciye ku ntebe y'ishuri. Ibyo ndimwo si ivyo, mwana wa mama. Aha ndiko nitegura kuja muri formation izomara iminsi 10. Ibindi numva uzojamwo atari uguta umwanya n'ibibi. Niya poli natanga muri PAEEJ, ntiwumvise ko caciyemwo mana? Bagira batwereke ingene Mama tugiye kuba we. bagwiza tunga. Sha, birababaje kwama muhendwa vraiment mubona. Aha rero nguma nitegura. Mwitwa vraiment ngo mwarize, none ndakubaza. Mbaza. Mbega abo bazobigisha nabo unyumvira ngo nabagwiza tunga? Mugenzi, ndibaza warize. He, kwiga narize, niyo mpamvu ntogira uburofu ubwo aribwo bwose. None burya wigishije umukuru w'igihugu, nawe yari umukuru w'igihugu, oyayatira aho gasozi. Uriko urata umwanya nsemerera. Ejo nzobona udagamba unzanira ubudosiye ngo ndaguha akazi bamaze kumpa kuba DG ahantu. Ati kuba DG? None jewe ko bambona. Sawa, nibaguhe mbone, ariko ndeke nitaratarize. Ego, ushobora kuba ufise uwuzokaguha atarinze kuraba ivyo ushoboye. Jewe rero ntagira senge, ndisenga. None nk'iyo minsi 10 vraiment ugira umare mu gahinga usamira insazi ku menyo ngo uri muri za formation? None tugire gute wewe ko ufise senge? Aho ntiwotuma wirirwa uraraba filime ya karate, ugapfuma basi wiga gutera umugere. Jewe urantangaza. Ego, iyo minsi 10 zoba turiko turiga ico bita plan d'affaires. Wenda nta n'icuzi. Siho nkakimenya ubwo bugesera. None wumva uri kuvuga? Mwebwe mwibaza ko bizobamarira iki? Harira ko mu minsi mikeyi wewe utazoba unsaba icupa, nshatse nkakugara ko sindariguhe. Jewe uzoringurira ushaka udashaka ureke. Kandi Jagiso, je nivyo narinje kukuronderera ndabicishijemwo umurongo, kuko ico kintu citwa PAEEJ je ndabona ko cagutwaye ubwenge bwose. Ego vraiment, ko wumva ari ikintu kizima, kubera iki kw'ishuri batigeze bakitwigisha? Kandi nani twarinze duheze ico batakitubwiye. Wewe warigeze ucunga? None ivyo bindi wagira unshiremwo nibikiga, Donald? Jewe ntuzosubire no kundondera. Oya, mbwira vraiment. Mpore mpore mpore. Ukaba ubikeneye uransanga kwirigara ikijuju warihitse. Mbwira none Dona. Mbwira. Ndagusavye umbwire vraiment. We, nakubwiye, ubikeneye rendez-vous ni kwirigara. Nowe ubona ko salle yuzuye abajene batanze imigambi yabo. Hewe, naho Donald aguma ambwira ngo niko ntumwanya, ibi bintu ndabona ko bizobamwo ikintu kweri. Ariko ga Jackson, Sabwe. uracumviriza amajambo hirya mbonoza ngo ni Donald? Oya wangu, nta muntu yamaze kaminuza kujya kwiwe yoba imbunuza. Erega uri kuritiranya ibintu. Gute? Kuba imbonuza ntibivukana. Igihe cyose wigize imbonuza urabaye. Rindira dutangure gukora, uzoraba ko atirirwa yicaye aho uriko urasudira yigaramiye. Nukuri. Ikutwera. Uti rero ntazoca yimuririka. No kuryimuriraho ntuzumwemerere, kuko yohava kuzanira abasuma. Mbega wabonye ko harimwo n'abahejeje hajya ku ishuri iwacu? Nanjye nabonyemo abo twiganye nkiri muri segondere wawe. Sinarinzi ko twosubiriye guhuzwa na PAEEJ. Emwe, ahubwo nsanze PAEEJ ari gahuza miryango. Hari umuhungu naheruka tuciga primaire. Uramubona neza, ujya ubona yambaye ijinisi n'agapira ka jaune. Okay, nanjye hari umukobwa twahora twicaranye muri septième twahuriye ngaha. Nivyo? Urumva numiwe, kandi n'umugambi we wantangaje. Nivyo? Yagize umugambi wega ntuzeho? Hewe, ngasanzwe akora intebe akoresheje amapine yaheze. Ntumbwire. Jewe numiwe, kandi ngafise abakiriya benshi. Uraza ujya muhungu nawe nakubwiye ibintu akora niho yumvire ko bikenewe, ngo afata ibitiritiri by'ibigori akabihinduramwo amakara. Sha, PAEEJ yaje hageze. Ntabwo nahataye. Nk'abo botera imbere boca batanga ubuzi, bakugurura n'ibindi bigo mu gihugu cose. Yego. Yego, iyi formation iranyeretse ko urwaruka ruticaye basi. Urazi none ikindi cigwa ndahakuye? Umujene wese ariko arakorana na PAEEJ arasigaye inyuma mu iterambere kabisa. Bareke, bazosigara barakutira aho twaciye we. Hewe, ewa mu coordinateur araje kutugirisha formation. Yego, yo sha, urya mugabo namukunze ukuntu avuga ari posé. Hamwe yoba ari bazoduforoma mw'iyi minsi 10, asha, sinzomenya uko yaheze. Ndabahaye mwaramutse mwese, ndabifuriza n'amahoro hamwe no kugubwa neza. Amahoro, nyakubahwa. Yego. Jewe rero nitwa Pierre canke Petero. Wumvise ko yitwa Petero? Ngira ngo harimwo abanzi. Je ndakuzi. Abanzi bashira intoke hejuru ndabe. Ah, ndabona si benshi. Si benshi kweri. Ariko ntaco. Iminsi 10 mugiye kumara muri izi nyigisho tuzoronka akanya ko kumenyana. Ego. Nsanzwe rero ndi umuhuzabikorwa mu mugambi PAEEJ. No, Ica mbere rero nashaka kubakeza kuko muri ngaha kubera imigambi yanyu twashimye muri myinshi. Ego. Nikomera amashyi rero muri intwari. Ego. Twiyongere yandi banyakuntunga, twiyongere yandi. Murakoze. Je rero ndi ngaha kugira ngo nkorane n'abazobaha ivyigwa. Ahanini ngume nsuzuma ko ivyo babigisha bijanye n'amahangiro y'umugambi PAEEJ. Wumvise bazokwigisha no. Inyigisho rero twabateguriye zikaba arizo mushinge w'ibikorwa muzokora. Wumva? Muravyumva? Ego. Mugiye kwigishwa rero ibijanye n'ukuntu imigambi yanyu izokorana n'amabanki, bikazonafatirwako mu gusaba imutahe Nawe kugira ngo turandika, imigambi yanyu turandika. ije mu ngiro. Mbaye ndabifuriza rero ibihe vyiza. Ibindi navyo bikenewe ndahari ku bwa PAEEJ kandi biratunganijwe neza. Murakoze. Tumukomere amashyi yemwe, amashyi menshi cyane. Ongera yandi. Cugwevu ni igikino cy'umugambi PAEEJ. Mbega biza kugenda gute ko bavuze ngo chambre imwe ijamwo babiri? Ahubwo turatomboye cyane. Twe nawe duca dusaba tuje muri chambre imwe, na kare bohava baduho tutazinanye, tugava turara turaryana. Oya, reka sha, ariko vraiment iyi formation yari ikenewe, vraiment iranyuguriye amaso gusumba. Sha, nanjye ndibaza akazoza kacu akabona ari amavuta. Tuzoca tujya hamwe tugura imodoka iziradufasha gushora imyimbu yacu n'ibyo twahinguye. Ahubwo iyo modoka tuzoca tuyishyirako amafoto yacu. Ahubwo wowe reka dukore dutere imbere, tuzoce tugura bisi twara ingenzi, iyo duce tuyandika ko Nyaregisi Nyarudiba Express. Naho dutwenga n'ibyo ntuze wewe, burya je namaze kubona ko urwaruka rwa hano iwacu ariko twirira nabi, icyo twoshaka cyose twogikora. Hewe, jewe urazi ko nari naratanguye kwiyumvira kuja guca amahera mu bindi bihugu, nkuko abagenzi banje b'abakobwa bagiyeyo. Ha, naho bagiye burya si bose hakundi. Nkora mbona bamwe bamwe uko bafashe kuri WhatsApp, nkumva nta kamaro ko kuja kwitega izo ngorane. Oya wangu, nabo hakundira bariho, ugasanga mbere barubatse n'inzu iwabo, iyo bazoshikiramwo yuzuye bagaca bubaka n'izo gupangisha. Ega ibyo nibyo, mugabo bose ntibomererwa nabi. Nico kimwe n'abari ngaha mu gihugu, hari aho abo ubuzima bukundira n'abandi bunaniye. None ugira ngo ntawubaka inzu atagiye mu mahanga? Uwa mbere ni jewe. Ninamara gukorana neza n'uyu mugambi PAEEJ, nije nziyubakira inzu, nce mbwira umugabo wanje tuyibemwo, nze ndabe ko atera akanyaro ngo niwe yanzanye. Emwe, aho ntikizobuza akabwira bagenzi be ngo yarazanye umugore. Ahubwo jewe namye nibaza we, nk'ubu umusore yoba ari muri aba baje kugira formation, agaca ashimana n'umukobwa ari muri aba nyene, urwo ruguru ubona gute? Ngo bari urugo rw'abagwizatunga babiri kandi bokubaka, ndakurahiye. Sha, vyovana n'umutima bafise. Hariho abantu iyo baronse amahera ca basarisha. Ha, Imana dutabare ntibize bidushikire muri iyi migambi yacu. Oya, sinibaza ko hari uwogwa muri iryo kosa. Ngira ni naco batuzaniye hano kugira batubwire. Iminsi 10 ni myinshi turiko turahanurwa uko twokoresha amafaranga. Sha, jewe ndavye uko umugambi PAEEJ uteguye n'ukuntu bitayeho imigambi y'urwaruka, ubuzima mu minsi iza buzoba bugendeka, n'abashomeri bazoba bagabanutse. Sha, ico nanje ndacemera, kuko ndavye imigambi y'urwaruka yatowe ku mutumba wacu, ngaca nibaza ko no ku yindi mitumba yose y'igihugu ariko biriko biragenda. Urwaruka rw'Uburundi rwari rukwiye kuvira hasi rimwe rugakorana n'umugambi PAEEJ, ata n'umwe asigaye inyuma. Ikindi maze kubona, umugambi PAEEJ ntuzokwigera uhagarara, n'abuzukuru bacu bazowuryako. None uko tuzoza turasubiza umutahe baduhaye, ntibazoca baza barawuha abandi gushika twese urwaruka turonke ico dukora, twongere dutange n'akazi. Emwe, jewe naramaze kubona ko leta ari umuvyeyi. Ahubwo we, hari abamwe bavuga ngo duhejeje iyi formation bazoca baduha amahera tuje ku kivi. Mbe nk'ubu twoyatekera tukayashoboraga, ntuzewe? Dufatiye kuri iki gice c'indwi c'igikino c'Ugwevu duhejeje kumviriza, umugambi PAEEJ ubashikiriza ubutumwa bukurikira. Turumvise ko Donald arahiye akarengwa ko Jackson niyaramuka yitabiriye inyigisho za PAEEJ, ko ubugenzi bwose bufitaniye buzoba buheze. Ariko murumvise ko Jackson wewe yamaze kwifatira ingingo yo kwitabira izo nyigisho, na burya muzi ko na Nowera aguma amwereka ineza ya PAEEJ. Ivyo rero bibaye mu gihe Jackson yari yararonkejwe inyigisho ku mwuga wo gusudira n'uwo mugambi PAEEJ nyene. Noneho iwanyu canke mu miryango iwanyu, nta muntu yoba ameze nka Donald, ataca ashaka guhereza amaboko ngo arindire ibuza azohabwa na leta, maze nawe akava ibuzima akaja ibuntu, agaheza akitunganiriza umugambi wo kwiteza imbere akawutanga muri PAEEJ? Canke naho ko hari n'inyigisho z'imyuga canke mbere n'ama stages professionnels atunganywa na PAEEJ, ubwo ubwo rwaruka rwacu ntigokwitabira ivyo bikorwa, na burya bifasha mu kwiteza imbere no guhiganwa n'abandi mu kurondera ubuzi no mu kwiteza imbere nyene? Ubwo Donald we ubwiwe azohava ajijuka? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu, igihe c'isaha 12 zo ku mugoroba, ku kinyamakuru Shikiriza.